Dan pemirsa, tak hanya banjir, hujan deras juga mengakibatkan longsor. Di Tegal, Jawa Tengah, tebing setinggi 15 meter longsor menimbul jalan provinsi yang menghubungkan Kabupaten Pemalang dan Tegal, Jawa Tengah, Minggu malam tadi. Ruas jalan raya provinsi yang menghubungkan Kecamatan Moga, Kabupaten Pemalang dan Kecamatan Bojong, Kabupaten Tegal, Jawa Tengah, Minggu malam tertimbun longsor tebing. Material longsor menimbun jalan sepanjang 15 meter dengan ketinggian 2 meter. Akibatnya ruas jalan provinsi tidak bisa dilalui semua jenis kendaraan termasuk sepeda motor. Longsor dipicu derasnya aliran irigasi di atas bukit akibat hujan deras yang sering mengguyur. Sejumlah kendaraan terpaksa memarkirkan kendaraan di tepi jalan karena tidak bisa melintas. Ratusan relawan BPBD Kabupaten Tegal dibantu anggota TNI Polri hingga warga Minggu dini hari masih berusaha menyingkirkan material longsor secara manual.